Selamat siang Ibu. Perkenalkan ya, saya Nama Nur, saya perawat yang akan menjaga dari jam 7 sampai jam 2 nanti. Nah, Ibu siapa ya kalau boleh saya tahu? Tanggal lahirnya? Oh ya, sesuai ya teman-teman. Nah Ibu, tadi kan Ibu mengatakan bahwa Ibu sulit untuk mengeluarkan lahar ya. Nah di sini saya akan mengajarkan teknik bagaimana cara mengeluarkan lahar Ibu. Waktunya tidak lama, sekitar 6 menitan. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, sebelum saya lakukan tindakan ini, apakah ada yang ingin ditanyakan? Baiklah, kalau begitu kita mulai ya. Pertama saya akan mengajarkan dulu bagaimana tahan-tahan ya. Pertama, pas, kemudian tahan sampai 3 detik, kemudian hembuskan sebanyak 3 kali. Nah kemudian setelah itu tarik nafas kembali, tahan 3 detik, kemudian seperti itu ya. Sampai Ibu mengerti. Bisakah Ibu melakukannya dengan cara dulu? Kalau gitu saya bantu ya Ibu. Maaf ya Ibu, saya akan meletakkan tempat ini bertujuan agar nanti dalamnya tidak berserakan kemana-mana ya. Nah Ibu, sebelum kita melakukan teknik untuk efektif ini, Ibu minum air hangat dulu ya. Nah Ibu, ini tempat untuk Ibu nanti meludah jika ada stum ya atau dahak. Baiklah Ibu, apakah Ibu sudah siap untuk melakukannya? Baiklah, kalau begitu saya pandu ya Ibu. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan dari mulut. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas. Ya, silakan lakukan Ibu ke dalam. Bagus sekali ya Ibu. Maaf ya Ibu. Nah Ibu, bagaimana? Ini maunya duduk saja atau berbaring seperti tadi? Baiklah, kalau gitu saya mengajarnya Ibu. Baiklah Ibu, bagaimana setelah Ibu melakukan batuk efektif ini? Lebihnya masih sebenarnya ya, alhamdulillah. Nanti sekitar 1 jam lagi saya akan kembali lagi ke sini ya Ibu. Sebelum saya kembali ke ruangan, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak, kalau gitu saya permisi ya Ibu.